Sianami hula-hula na Martino doon. Gabi tulang. Abarita. Doon nami mahata sa otik. Tu pengantin. Pesan sian tulang. Pintar-pintarlah. Buatlah yang terbaik di keluarga Siaturi. Dan kepada boru kami, buatlah yang terbaik di keluarga Sinaga. So natani pasama dohonon. Hau ni gala-gala ma pajakitan si Jakius. Tu dia peo bere do to baru mangalaka saya totong madiramoti tuan Yesus. Matutu. Tu hopele do to itu. Las roha ngasih kop ulaon diari naulina dingganon. So natana tua-tua madohonon. Palitang mapagabe tubut dalo sitaduan. Arimu magabe namar hula baru di tikion. Naung marsi Paulo luak kamu saluhuna. Matutu. Emesi tabatua perlinggoman ni si Borok. Debatana sanggap na martuai na parorot. Sude mahita marlas. Bae mamang Raja Nabi arang-arang dairi. Gabi mang situa. Gabi mang, gabi. Iya. Ang gua mang situa na sa doon, ang arang dairi do. Gabi. Ipadalam masuin na pang naupata. Tabi ma lulubolon at narsangapan. Mulyate madihita, mulyate manang dituhani. Tungi nama las ni roha. Apala ditikyon. Gobi sa ngunao. Nung mulaw na yar salasay pero siyemmedan. Alay om mahuro sadat turu-turu ni amat tade bata. Iko na do paku ulam mon pahupuhasyan. Mau lihat, matutu Ini aku. nama perhok ni idokon. Lae opung opung garetan. Ikornono hoda tulang inna. Oh, Jadi lepu. Roma ututusian Medan na di hari Selesai. Jam walu 45 sahat mau gandara. Tohowet kong iyopong. Tu merak. Hari Rabu jam 5 Iya. sore. Mulak mami hudepok. Jadi mau lihat gudang hudokok tulekon. Bima akeh lae. Tung masay belgahir roh aku mamerek ko. Saya enggak saya maho. Saya ditabay Tuhan ma tuho.
kerejeki. Matutu. Moliate matutu apong. Arena Negro. Jadi di paupukku. Tungi nama las ni rohan nakipeng hudokon. Maria iya rohaku. Jorok bet kamu uang-uang na yopong. Pada ditikyon. Boy huadopi pala ulamon. Jadi takasang na binoto muna. Tanggal 20 sada ngalawap pong kanido no hain. Jadi hidup ba na meda na tarwak kami do huhuta. Dahil sa inggit matutu, sa makorasi masahala na dihita sa Sudena. Tuwobi nang dipahopok ko. Sa anak na buru nahasaya maho di jolon ni Tuhan ng masyarakat. Matutu. Tuwobi ma nang di jolon ni amata debata. Jadi molotok songonipe. Ulos na boy tapos sa tami o pungmu apala ditikyon. Lasma rohani todim ate pahupo siya da. Matutu, malate matutu apong. Matutu. Tubo mahari-hara dihodak ko lang ni huta. Sa tubo mana mo namarsangap. Dongan mo may sarimatua. Matutu. Kusog ma di ba na ditapian. Manak tu dia pe paupok ko mga laka. Dohot paupuniba sinaga. Sa ihusi mahamu dapat persiapan. Matutu. Dakani hari-hara ma tanggopin na reta iton. Sa tubo mana mo namarsangap dohot boro na martua. Sa tok ka mapanatay. Matutu. Ima si dohonokku hatakihat tetap. Moliate mapong. Jadi amang permusik na. Gabi apong, gabi. Gabi amang. Si tortoron nami. Halalas ni rohagorang mabay. Gabi, gabi. Gabi. Nauli apong. Roma mo apong. Pasata mo ma. Dame
Iya. Tu sama pa sabta mo mang. Maulate, alarong unang dilihat dita kesempatan tu siat turi, mularong boru do bere do dongan sota namin arong di Simarangor, Roma humuduru padongan hami. Mularong akaboru, maulate na. Romahamu, Romahamu. Jumolo matadok maulate tuhat tapan dengan bahasa, alaboy do hita, Roma ngadobi pamasu-masuon, bere nami do mahpurami, boy alarang kami sok boru do tulang do parboru. Parjolo do non nami do moleate tu amang boru nami do na boru nami. Gabe tulang. Ala sehat-sehat sudah. Boy hita ala jangan di gogo muna mang boru. Oh, do lo tami tulang. boy tapasu-pasu pahok nami do bere nami on. Oh, lo tulang. Songod do ini dua do nami tu amang boru nami. Togu di lobbu ma togu di horbo. Togu tu adaran di Singapiri. Takwilteng mahamu Maulate mang, maulate. Uang boru nami. Saya gudang mapinas sudah. Matutu. Boru nami. Do tu pengantin do nami do. Madok maulate do hamu tu hamu berbahagialah kalian sudah terpasu-pasu. Tapi ada 3 hal yang tidak bisa terulang. 1 waktu, 2 pernikahan, 1 sudah tua. Karena kita sudah ada waktu dikasih bisa kalian sarjana. Jadi mantap. Kedua, kalian sudah pas pernikahannya. Ketiga, kalau udah tua kita melangkah yang baik. Jadi waktu saya dulu kuliah ada pertanyaan dari dos bimbing. Mau na tahologi, do inna. Tahologi ulokod ada pertanyaan 5. Dong tulang bapa do taka hanggi, daun inna. Baru kedua, muse na dok dapat muse 2 pertanyaan. Idokom muse 5 pertanyaan, si tua dohot orang tua, rokok orang tua. Kurang obenna, idokom muse pertanyaannya serena renna. Jadi pilih dokom anak dohot anak boru dohot istri. Tapi sebenarnya ikut pilih istri. Alana mau lohita dong maranak, mau lunga balga lauro muse kawin mulu boru mulu bawa mangoli. Jadi rokok tu bere mononong siap mahamu mana saruma tua do mahupukon do berada. So ni masih honokku tuamu. So hatani na tua masih do honokku tu berekku. Do buruku boy mamar boru hau boy mamar berai hami so 2 boy hami tulang do parboru. Tubuh mata bicu di toro ni pinasa. Saya tubuh madi hamu anak nabi suk do boru naudi. Matutu. Tanggone hari-hari mak angkau pakai kaiton. Saya tu mariamu anak boy pasukuran do boru na. Matutu. Sasa di Solo, sah matu patean. Nunga sah tamu di pasu-pasu sadarion. Saya sah mau sa rumah tua, satu panggawean. Matutu. Pama musik. Maliati mapung. Musik parolo-bolo. Marolo-bolo pamang. Parolo-bolo. Nauli. Padalan. Piring deh. Padalan nah Bartusi. Salasari. Nadia doh. Iya, sadaha murah nami. Marolo-bolo setelah hari. Dadang, deding. Parolo-bolo. Setelah Para musik. Baca musik parolo-bolo. Marolo-bolo. Nauli amang, nauli. Deding nawatan hapudi emang. Iya. Marolo-bolo totiki. Anong dito busye susi. Aku sudah bagaimana salah roha kumandoki. Seorang di tiki. Yung jupang Yesus Tuhaki. Dokiralang ajaria. Karena adalah si roha. Seorang di tiki. Yung jupang Yesus Tuhaki.
Holong karo haki ayo suboy we magoi matanado magatapa bikola tu lagi hora seorang di bikti untuk bangke sustu hati bagi nama Daria terbermarlah di roha seorang di bikti untuk bangke sustu hati. Mau lihat ya bang? Arobe, Hei, Arona tidak. ora sepepa. Nakal lempe. Mau lihat ya bang? Mau lihat eh? Nakal lempe yang lang do. Bisa meluki salereni erenai Kakohuna Ukenhoma Kadehuna Ibarura Seorang di Bikti Tunjuk bangke Sustu hati Berarti nama Ngacaria Termarmarlah Siroha Seorang di Bikti Tunjuk bangke Sustu hati Ya Gabi jala ho. Asik Iro Gabi tutu. bang, tahu dulu ti maraja nami. Roro hami bona tulang muna tabba. Oh, Stokbor. lepung. Dia muna mempelai bawa dok boru. Iro tutu di papu nami. Selamat menempuh hidup baru. Mulai sonari saat tujulon dari on. Saya keluarga situ ruang mamu. Dijoloni keluarga nang soni dijoloni tuatai. Emma tutu. So kata ni upah sama ronokku, dono nami tulang muna tabah. Opun na sumiris, topun na sumorop. Anak petung riris, bor petung torop. Matudu. Ni pati kekujur men na di topin tapian. Batu riha mo papukuna dua. Malak ka, batu si madawata pasarian. Matudu. Emen ista batua perlinggoman ni si borok. Debataro na martua, horas may tadi salu dari pro. Emma tutu. Emma tutu. Mulai ate. Kita bayar doang bola yang mana bay. Baik kamu mang, baik kamu Pangidohamu laguna Molate dihita sude narong di pertikyanon. Jadi molosonao madokon nuaeng rune medo gabenin na ido pas na di sadarion. Sonar na ki moloy bir kamu pe au marhobas bordo hami alay tong do gabe bona tulang. Ima jama sonari. Jadi marpangiduan au tutuhan senggia matontong dililiti adorna akapengantinon asa mardingo ti mana tu tulangna nang soni tu damang parsinuan. Gabi. Jadi naraku atar soni do saotik alanong ngabotarion dan palagajang doko-doko hata ita bayi dong atu buku ma sian turnip. Mau lihat gabi jala horas. Terlumobi ma dihamu opong prima. Au dilawa matopong prima. Bereng mahami bona tulang mo di son di bagasan ari na uli ari na dingganot tarida mahami hape. Memang tohoro ni dok miyamang tulang mo iko namang burum do hami nim niya tidak ko masadariok kape. Pas do hape ko tulang mo do hami dung marihuton ima taba tonggor di hami hape. Jadi mulai sa darion na jolo hudok ko to hamuna abang niku nang dohonok ko bibang to hamuna do takaku. Dohonok ko to hamuna sebenarnya molo mangihuton siyan na mangulo siyan
maropong na mahamu na tuhami. Alay hupanay mautik tulang madok tuhami ate. Mulya ate Doho matulang. dia kang doho no Nauli, kuya kang nauli mula tulang. sa Gabi daryo. itu lang, gabi itu lang. Alana Nauli gabi tulang. gardo partuturot tadi baga sa sadaryo kape dung marhiteo tabay hape. Baru penakinga kami marsipatakasan doho donga tubuh nami. Memang sebelum hari ha adi dokon opong primadoli boy dohonon amang burum mahami balay hudoko kumana tulang mudua unikku dang dia loy mana hape napas do. Gajang mamur mamanga teh dot inang opong primadboru ate. Jadi molo siya kami siyan bona tulang muna. Alana on naman na tibo, alana di hamutang masa po nangyari. Molo hami marulao, tari na po nangyari. Alay molo di hamu na huberek, tak tari na be. Jadi on man na tibo di hami, siyan bona tulang taba si tonggor mahami na jongjong di son. Jadi, ang giya matutu, huboto do tutu, amang buru, di baga sa parsahito ko, maradu marhata sinamot, tang buhay dia do pihoto Jakarta te. Alay basado Tuhan eh. Dileo doha sehatot diho, diari baga sa sadaryon arina uli arina denggan boy hita mga dubi sa luhut na ima pesta ni pahopo nami. Ang gusto ko nari ko marpahopo mahami. Molo ada batak tamboy hola sadaryon. Saliling nilin ko maropong mapirapar mo tuhami. Iko takasdi, ko takasdi. Una nga salasa libay na batak. Jadi ido sa nakinasauro ko to pamili hape nahalakot to petulang muna. So itong nagapamubi buru muna sugon ni haduanon. Apa meli khusus na hape nasada do nasida hami na tulumon masutu di sitang namuro kamang buru ati dia haduan adong dapat kaulota kalas ni roha dia ka ulaw habuk ni roha iko manak dohita unang haduan patubutu pertuturok kita di tonga-tonga ni adat. Jadi molos ya kami Gabi, Bang. tung masalah situturo hanami to hamu sa gajang maumur mo dohon na buru nami paihuto ka Matutu. para monate suang-suanganin ang dihamu pengaten dohonon nami do tuhamu tapola apala gajang ay la ni pagajang gajang pehata tuhamu na dua mungkin tang pola masuk rohamu na dua jujur may ay iba pinang pengate do perjulo alay si dohonon nami matuhamu bitang na rumiris men na tuhop na suborop ada pe dihamu riris boru betang solo men na sa hatu botean saat tutigaras saham matutu di ulo tadi baga sadaryon liling mangulu saham matu papanggabian saat matu atau orang sa tapi tagundang tadi hamu dengan tuna pa sa tamu jepi tapi tupar musik Olo bang bah, olo. hamu na nakita nga Iya. kumerek Mauli so ate, pita Sok tolu masuk. hamu Say gorang mo pinasuna. sude pa sa ato tupar Sude, musik sude. tang mahua ay marina par ate, musik mapu. ilo las roha Ako. Gabi, mau lewat. amang par musik nami Gabi. nanungan ang Nauli, kinaniyok nauli, kami hata nauli hata Nauli. nadinggan hata kapasupasu tuwa kapahopo nami do tumang buru nami bay majo amang sopa de bata Gabi, Gabi. mana bek kamu bang alana parna ni sonon sopa de bata ima Gabi. Aka amang situ ay sudi. Pro. musik do datang di deho musik do Oh musik do? musik do amang Oh iya. teteng tega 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 ima amang Takas baik kamu ang permusik nami.
hita paparanya puta sagala raja. Dihita na marhahamaranggi. Boru bere doho ibe bere na dong doho na di Sembarangon. Asarap sauduram mahita. Dihamu amang permusik nami pada nami. Roma hamisian hula-hula panggonggom raja sagala. Gabi bang, gabi. Kahit damang majo sito guna huduli. Sito guna hudul. Asa boy hami. Musik, musik. Sopa hita, sopa hita. Rotulak. Horas. Gabi raja nami tauduti. Mauliate matutu parjolo di pasaharo at tato mata di bata. Marhite-hite pasu-pasuna. Siyan nasugot nung atakas di pasu-pasu amat di bata. Parsaripeon ni bere nami doho boru nami. Laos tauduti ma di ulaw nada sa darion. Sikop di bagasakolong na siya tuhatta. Dihamu hasuhuto bolon nami si dua hasuhuton. Raja ni pamuron nami Raja Sinaga doho raja niyang giduli nami Raja Siaturi. Mauliate madituhatta. Marulupulop marlas ni roha doh hita di bagasa sadarion. Dinang majalo paso-paso parsaripeon. Borutta doho beretta doho telata. Parjolo doho nami mamalote godang tuhamu pamuron nami na marhahamaranggi Raja Sinaga. Gabi tutu tulang. Tungi na malas ni roha namin kuberek kami doha sa daw di hamu nakikompakan. Boy takas mardala nulaunod di baga sa kolong na marsiha holongan. Ala niya tong dohonon namin matapulan ni si bagading maridolot ni pangiringan. Horas mahamu sa luhut na amang boru namin Raja Sinaga. Nunga takas sa mo masih pairing-iringan. Emma tutu. Suang songo ni matong di bona ni hasuhuton. Amang boru nami do na boru nami o pupirima. Mauliate madituhatta. Dilehod do tuhamu hangi pasut tandumobi madi hamang boru nami o pupirima ditangang nami. Ang giya matuseha na hamang boru ate. Gabi raja nami. Dinakrap marlas ni roha hita sa darion. Suang songo ni roha minakula-hula muna. Ang giya matong mamaso-maso amat tadabata. Ditabay me di hamu sa luhut namang boru nami habisuhon. Hahipasod doho gajang ni umur. Asa dapo matong songonero ni pasay. May si tabatu ama palinggoman ni si Borok. Amat tadi batado si Leot tua. Totong mahita sa luhut di Paroro. Emma tutu. Ador haduk kamay na tugu-tugu ni Lobu. Ador hatiti tugu-tugu ni Horbo. Nang sarumatua mahamu amang boru rohot tamu na boru. Pairing-iring pahopu. Satu namar nini, satu namar non. Emma tutu. Asa sahasa ni sulu matong saha matubote at toho di rodang di bulan. Lileng mahamu mangulo mang boru nami na boru nami. Totong ma di bagasan pangaramotion ni Tuhan. Emma tutu. Songoni man nabuhi pasahat tami toho amang boru rohot to na boru. Sonari pasahaton nami matang yang pita-pita tu amat tadi bata. Tu bere nami doho tu bere nami. Tu boru nami. Diho bere doho tu boru. Siak kami tulangmu. Takas matong dohonon nami. Firman Tuhan. Ate. Di Filipi 2:2. Ya. Hendaklah kalian sehati sepikir satu jiwa dan satu tujuan. Di bagasak kolong nasihat Tuhan tamahamu.
Padahal tok keluargamu na tujuluan on. Marsi amin-aminan, marsi tukul-tukulan. Ingat firman Tuhan Matius 7 ayat 12. Apa yang kau kehendaki supaya orang perbuat kepadamu, demikianlah perbuat terlebih dahulu. Karena itulah penggenapan hukum Taurat dan kitab para nabi. Artina mulu nang sangapo bere di joloni boru namion ikut jumulu do pasangapo mu bere boru namion. Mulu nang sangapo boru di bere namion ikut berjulu do pasangapo mu ibana. Jadi do tonan itu hatta pos dorohan nami marhite-hite tulangmu saluhuna pasahaton nami maulus na gajang si torok nabu tangiang pangiduan nami tu amat tadi bata gajang matong barita gabe gajang ma barita horas tihamu mate hafal ma paso-pason itu hatta torok maribur ma peparanyo na tujuluan nero dapok matong songon na ni pasai didijang marirang ditoru matong angko panggonggoman bada muman atau sirang tudimu na matong Madu rasa nami. asa tubuh main natar bisu ditoru ni penasa tubuh madihamu tujulan onak kanak na bisuk dohot boru na ulibasa asa lomak masih dijuang lomak sampai nabuan manak tu dia behamu mangalaka bere dohot tamu boru si mahamu dapotan pasamo tak dohot tak kaparsawi asa matulang suluma sahak matu bortean liling matok hamu mangulu saha mahamu tu pahorasan saha matu panggabian hatakon hatatabado pe pinasaha matu pu kereta Satawima diluluan namarlas miroha perjulu diang gini parhudul name siaturi satabi amang sahak madihame acara mau lihat madi Tuhan didinggan ni basana diholong ni rohana napatulus sakap dohot ulauta sadarian di laikku opo pirin mana burju laikku na burju dohot di ibotokku opo pirima boru na basa idi ibotokki ibotokku na basa songon ni dok ni hata pasu-pasuan ador hadukken na tugu-tugu ni lobo ador hatici tugu-tugu ni horbo saruma tua mahamu patugu-tugu pahopu satu namarnini marnono laikku na burju ibotokku na basa om masih pudammu nunga saruma tua behamu disakap niak katuhatta nunga sikap sudi mau lihat ma di Tuhan paburju ma iboto na burju iboto na basa paburju malaiku na burju laikku na basa madok mau lihat itu hatta nung ngasih kop sudah pinaparmu maranak marboru mau berekon doh borukon tujuluan nyari paso-pason itu hatta patabba las nero hadihamu songoni masa hak ni hatta di ibotokku nabasa dohot laikku na burju di berekku dohot di borukku songon nahurok nakaning di napasehat di napasahat dek ke si tio-tio dek ke si mudur-udur tuho baru mamuka rumah tangga na baru mahwatong baruku mulai obason molo adong keluhammu di keluargam dang tu bapa do tua mak ho parjulu tujulu nami doho ay baru sagala doho di julu nami baru aturi ma di julu ni anggini parhudul nami baru na berju nung adidadda huaw na julu jalan nung marsitadda kita adorang sopar saw munaw unang mabiar hoda baru mangalu-alu tu makmu hahiran nahurang biasa do adong nahurang di tonga-tonga ni keluarga di nahurang mangalak ke pangalaho bere namion unang mabiar ho baru roho tu makmu babua asa hami mamudai nios sinodumon asa tubuh hadirengkat di hamu
jala sakap ni tuhata saud di tonga-tonga ni keluarga mo. Hope bere. Dang na martod dong saunari beho ni tuang gini parhudul nami yon. Da jolo haha ni parhudul nami doon. Ala tulang ni laikod doon halakon. At dorang di parsaud ni laikon. Hami doang gini parhudul na. Alay saunari. Ala di parhela bere nami. Gabi ang gini parhudul nami. Masih detong. Hami mahahani parhudul na. Ope bere. Unang pailahok ko bere. Patarida ma. Na gudang dupo da siyan akan naturasmo. Doho siyan akatulang mo. Mamuday ho asa gabi keluarga. Natotong si halomohon ni rohani di bata. Manipuli. Songon hata ni pasu-pasu madohonok ko. Diho bere. Doho diho buruk ko. Dakka ni arirangin na pihak dito nga ni onan. Bada muna tung na so jadi sirang. Toti muna marsigong goma. Bitang na rumeris. Tuobon na si Morop. Di dulu ni Purbatua. Anak peha mau diri. Boru Petorop. Dongan muna masaur madua. Sahat masulu sahat tubatian. Di tahun ni 3 ras. Liling mahita mangulusaha, mahita tupang gabian. Jala horas-horas. Permusik. Bay mahamang. Tulang na burjuy. Pasa parsinabul. Pita-pita non. Homa bere. Gabi jala horas. Pasa ma pasa. Iya. Mau lihat ya. Hok baik kamu mana? Tulang na berjuin na. Iya. Tulang na berju. Gabi. Mau lihat ya. Torok mai songon bintang di langit. Pino pernida opui. Torok pariburan dohot boru. Daopung namarsa ngapi. Sudah akan tulangi sisa daroha nang dohot paniarani tung burju sude burju doi barbere songoni dohot natulangi nata bonga tutu dana martulang molo marsi ancu-ancuan Sobat orang kali. I love you songo damang parsinuan hamu akada tulangi Marsopahami yo 10 jari-jari untuk naksi maju jumon Tuhamu tulang molo adong nasala ajari habi beremon dakaro dupang jala anak donang rere amado tulang jala anak donang bere amado hamu dihami beremon tulang nauli lagu manupat ma todini hamu dan tulangi bisa sudah kami akan beremon asadar pasu-pasu dan bodang bolu-bolu
gajah mau berburu, tulang nauli lagu. Bapak, idea sudah Pangawati. Natabo matutu dan amartula molo marsia cuacuan I love you songo dawang parsinuan kamu akada tulangi marso pahami o 10 jari-jari uduk naksi maju jumon Tuhanmu Tuhan molo dong nasala ajari kami beremo akado dubang jalan donang tere amado tulang jalan donang tere amado hamu dihami beremo tulang nauli lagu manupat ma todini kamu dan tulangi dosa sudah kami angka beremo asa terpasu-pasu dapotang ngolu-ngolu gajah mau berburu tulang nauli lagu asa terpasu-pasu dapotang ngolu-ngolu gajah mau berburu tulang nauli lagu. Yeah. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan namamu. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan namamu. Haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya, haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya, haleluya. Asik. Pasahat. Tuisa lo hasatan yon. Unang balilig ko idiom. Paruhak, kamu babae beribon. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja.
Pasahan. Unang pala kuityo. Mau lihat ya. Oleh tema di Tuhan, oleh tema nang dihita sa luhut na. Dihita na Gabi pala ni kuityo bate. Tarlumobi mahamu pariban namin na Rosel Jakarta. Kuliah kami tiki na lawa sa tokata tu paribata do tu anak kota. Sadama hatata. Gabi horas. Udah. Jadi mulai ate di Tuhan, besok kami jongjong pariban ate angkatan tim, termasuk tim sukses ya. Selamat maju kedua mempelai ate, selamat di kakak kopung prima. Ini yang terakhir ya. Sarumai Tuhan mupang, puji Tuhan. Jadi aku sawati dodok konok Tuhan nak kasih dohto parumaiku. Gabi nak gabi. Nita pulmen na bulung si hupi, hona bulung si hala. Nungay satu anang kiku baru aturi paruman ni bursagala. Gabi maha motong horas. Matutu na baru. Matutu. Horbo may jolo garawa may pudi. Horas mamu perjolo. Mangihu aka perpu. Matutu na baru. Gadu-gadu ni silidung matu gadu-gadu ni si poholon. Tubuh manak muna sa pulpitu. Baru muna sa pulon. Matutu. Iyatan na baru. Mulai tema di abang nami. Balga pas sih. Akang nami pariban nami. Kami nunga marna tapak di son paribammu. Ima songo patuduhon las ni roha nami. Di naong muka rumah tangga parsari peod dan kota si Mayer doho parometa. Songo ni dokon di situ dua ma dohonok dua bang. Atur haduk kamainin na tugu-tugu ni lobu. Atur hatiti tugu-tugu ni korbo. Nang sorma dua ma abang doho akang. Patugu-tugu pahopu. Satu namar nini, satu namar Matutu. Jong manin na di Purbatua natap to panaparan. Nang saurmatua mahamuna dua, hut matong di haliangnya kapaparan. Matutu. Jadi songoni masih dohonok kutua bang. Songoni manang di anak kon nami si Mayer do parmen nami. Adong saudik hata si pasingot si dohonok kutuang ya do parmen nami. Adong do hata ni si dua-dua nama dokon. Molo-malonin na marlereng, dang perlu marsiajar marhonda. Molo-malo marsi hebeng, dang perlu hormat marna dua-dua. Ay molo bang idon nami, iko hormat duhamu. Lo ma dihalak dang hormat marna dua-dua. Ala yang guhamu ikon hormat matok kamu marna dua-dua. Amin. Namun songon hatanin atar surat Amin. na mardokon. Iko pasang kamopu na torasmu. Asalilik ko mangulu, ditano ni nilihon ni jawabam tuhonin na. Jadi kon ulah honom muna dua matongi. Dohonok kumadurak sopa sa tami ulos. Sitoro rabon dono kumaha tapasu-pasu na tuhamuna. Zong manin na rumah izuk manata rumah gorga. Tubuhan anak nabisuk matok kamuna doho boru na lebas marroha. Saat di Solo, saat matu bortean. Nunga saat di bagasa sedarion. Hot persarepiamu, liling matok kau mangolu. Saat tu bangga biasa oparo rason. Pas-pason ni Tuhan. Nang para musik nami. Pasat tami ulas sitoro rabot tu anak kon nami. Baik kamu Perahu cinta. Perahu cinta. Go ba na kena burku. Iya. Oke, akan nomor pariban ate. Iya, marpariban oda. Akan nomor pariban udah. Hamuna. Akan nomor pariban. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting kita aku dan kamu sama-sama saling percaya. Yang penting
Tidak dapat nih, tidak ada. Kamerawan tolong ke yang berjoget ini lo kamerawan. Cinta di dalam hatiku hanyalah milik seorang. Karena di degup jantungku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Karena di relung hatiku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. When I was a little baby, my mama would wrap me in bed for cotton pills back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texas. In bed for cotton pills back home. When I was a little baby, my mama would wrap me in the bed. Cotton pills back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texas. In back home, cotton pills back home. Oh, when they curl them, hold them, throw them, you can read very much cotton. In back home, cotton pills back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texas. In them home, cotton fields back home. Next si birong-birong mga episode ka. Asik! Parohon! Keluarkan semua yang ada, bravo. Mana duluan nanti? Karena itu adalah kamu. Dari Jakarta. Lek kamu aman, bukan ngatini. Sekarang sedua lagi. Main, main. Kebetulan Lela pengen ngatini. Nama dulu, nama dulu. Horas. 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 Bola. Asa tung takas mahot panggabi at parhorason. Dibere nami dohot buru nami yon. Takas matong tugon nami. Tutongan ni Gabi mang. Bagas.
Gabe itu lang. Alam niya mang parmusik nami. Gabi raja. Gabi mang. Laos tugon nami ma bere nami do baru nami. Bay damang ma musik na bartusi. Gabe itu lang. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, hallelujah, praise the Lord. Oh, my Father, praise the Lord. Hallelujah. Oh, my mother, praise the Lord. Hallelujah. Oh, my sister, praise the Lord. Hallelujah. Everybody, hallelujah, praise the Lord. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Diho bere. Dohot diho boruku. Nungga hutugu hami hamuna tutongan ni bagas muna. Ape matutu sudi pasu-pasu siya tuhatta dohot sudi siyan hula-hulam dohot naliat nalulu. Dia baramuna. Ape matu parsabubuammu paso-pasoan nito hatta. Dison, adong ay si tiyo-tiyo. Asa sadama hamo. Sungod day ni Icon. Unang mardua sungod day ni tuak. Tiyo matutupa na ilimu, tiyo pasariya pasamot at dihamo. Paso-pasoan nito hatta. Painupunok kumaon. Sika ni Poda dohot akato na si pasahaton nami tulang mo. Jala di pasaw tutuhat tamay. Gabi paso-paso. Diho bere dohot diho boru. Neoma boras si pirnito di. Pirma tot di madingin. Horos matot di matugu. Paso-pason ni tuhata. Dung huapehok kami mamasuma tuhata. Pirma tot dim. Horas maho diiring-iring tuhat tamar pinopar anak dohok boru. Jadi songonima dihamu pemurun nami Raja Sinaga. Nabuhi hupas hata mitangyang dohot paso-paso terlumubi may purni holong nami. Tubere nami dohot tuburu nami. Alam nga si kop siyak kami. Molotong parjulo pe kami borkat siya nga nanon. Uruti hamuma. Ulaw no namang boru.
Mengerbang main na bunga-bunga di manugot nyari. Selamat tinggal madihamu, selamat jalan madihami. Buti mahoras madihita.